aktsioonis Märten Pajunurme vastu. Ning kuigi kukub, siis viga tollest olukorrast ei nähta. Siin aga nüüd Kuressaare vasturünnaku võimalus ning Elari Valmas teel vastase värava suunas. Ning vasakult poolt tuleb ka Könninge Valmase tsenderdus, aga Kams lööb selle klaariks, pall langeb, aga Kuressaare meestel tuleb seal peale olemas! Oi, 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 oi! 48 minut Märten Pajunurm viib Kuressaare juhtima ning Toomas Varra tantsib siin Sportland Arena kõrval praegu sellist võidukat sõjatantsu ning samasugune tants on vallandunud ka igal pool Saaremaal, kellele kõigile Kuressaare tegemise korda lähevad. Üks kontrarünnak oli täpselt see, mida Kuressaare vajas ning Märten Pajunurm jõuab sinna Karissola joonele esimesena. Kuidas tema sinna esimesena jõuab, on muidugi omaette küsimus pärast seda, kui Gerd Kamps sellele tsendrasele pea vahele pani, kus oli Flora ülejäänud kaitsjad, kus oli poolkaitsjad, kes oleks pidanud kaas jooksma rünnakule lülitunud Kuressaare teise lainega. Kohtumine lõppenud ja Kuressaare on alistanud Tallinna Flora! Eesti meistriliiga viies voor ning totaalne üllatus. Tallinna Floral tuleb koduväljakul vastu võtta 0-1 kaotus FC Kuressaare käes. Kaotus Kuressaarele kindlasti ei olnud see, mida sa nüüd lootsid enne mängu või aimasid, et räägi paari sõnaga, on sul juba enda veas selge, miks see mäng täna nii läks? Noh, nagu enne mängu sai öeldud, et kui minnakse selliselt mängule, et arvatakse, tuleb niisama ära, siis siin see karistus on, et esim poolega oli asendav ja poiste nagu kuidagi see mängu lust või pead olid lukus, et ei leitud lahendusi ja Rõmikult Kuressaare mängis võitluslikult hästi ja värahti hea tööd. Me ei saanud kuidagi taas palju mööda, et momente küll jagus ja oleks seal esim poolek ühe ära löönud, oleks siit see mäng kuunud teiseks, aga nii oli, et lõpus oli rohkem nüüd ka kangutamine juba. Nüüd arvad, et eelge jäi nagu sellise häälestatuse taha? Noh, eks see sisimas loomulikult on ka vastaste lihtsam tulla, kuna ta on nii-öelda nagu outsiderid või ei tulla, et lõhku mängu ja üritada, et meil on kohustus iga mäng võita või üritama vähemalt võita ja eks sellised tagasi lõhku tuleb, aga see on hea märk, et on näha, et kõik mängijad iga võistkonna vastu peab olema 100%-iselt valmis ja häälestatus nii peas kui jalgades, et muidu juhtub see, mis täna. Ajalugu kordus 3 aastat tagasi Eesti Flora kaotas samamoodi hooaja alguses Sportland Arenal Kuressaare. Tõsi, tol ajal oli Martti Pukk see, kes Flora võrku selle palli lõi, seekord siis Märten Pajunurm, et toona ka, ütleme, 3 aastat tagasi Flora hooaeg ei läinud just kõige paremini. Näed sa selles tänase mängus mingid ohumärki või oli see selline tööõnnetus? Ma ei tea, mis 3 aastat tagasi juhtus või mis moodi, aga noh, eks see punktid, mis me siit kaotsime, me peame kuskilt tagasi võitma ja elu endale teeme raskemaks, aga ju siis nii see pidi olema, et eks me peame vaatama järgi, et mis vead siin olid ja mis mängijatel paljudel nii-öelda peas toimus, et seda asja parandada, et seda rohkem juhtuks. Aitäh, Martin! Kutsume siia FC Kuressaare tänase kangelase Märten Pajunurme, kes siis lõi selle tänase ainsa värava, kõigepealt palju õnne. Oskasid sa midagi sellist enne mängu loota, millise plaaniga üldse täna peale läksite? Kõigepealt suured tänud, et kindlasti väga suur üllatus. Läksime kõigepealt, oli eesmärk oli taga null hoida. Et kui ise hoiame nulli, siis küll lõpuks ka võimalused tulevad. Ja hoidsime plaanis kinni ja õnn soosis meid ja tuligi nagu oli plaanitud või nagu läks parimalt, kuidas võimalik. Siin vaheajastuudios Toomas Vara, kes on ise Saaremaalt pärit, ennustas niimoodi pool muigelsui, et Kuressaare võidab 1-0 penaltist ja Märt Kluge selle penalti realiseerib. Läks natuke teistmoodi selles mõttes, et sina olid värava autor, aga 1-0 tulemus tuli, et pidasite füüsiliselt ka vastu lõpuni, et me ka vahel arutasime, et kui kaua suudab Kuressaare nii-öelda Floraga võida joosta, aga kuidas see platsil tundus, jõudsite lõpuni mängida? Esa poole lõpp oli raske, aga siis läks kergemaks ja teise poole algus oli jälle väga raske, aga siis Flora kuidagi kaotas tempo ära ja ei tulnud neid rünnakud nii palju ja olime kõik taga ja läks kergemaks, et lõpuni pidasime ilusti vastu. Ma arvan, et sellega probleemi ei tekinud.
Kuidas see mõjutab, et alles teine mäng sellel hooajal teil, et oli see pigem pluss või miinus teie jaoks? Täna noh, loomulikult võidu taustal võib öelda pluss, aga mängu nälg kindlasti on teile päris suur. Ja kindlasti, aga pigem ma arvan miinus, sest teisel on juba siuke praktikal ja on juba nagu vormis, aga me alles teeme esimese mänge, aga täna läks hästi. Aitäh, Märten!